Do estimate che signore varsaini mi devas mem doni al mi la parolon au mi ne havos eblon se tie parole. Do unue mi gioias che tamen tium multai venis por auskulti ion pri la alia flanco de la movado. Mi scribis libretton pri tio. Sed anto ol comenzi prigi, mi volus informi vin che mi ne traducos morgau la prelegon de signoro Tischliar, post morgau, char estas quelcae malfacile compreneblai informoi in la programmo. Do, mi volus diri, London prelego signoro Tischliar, iana naua horo, cae en la crampo au en la linio sube vi trovas traducado Detlef Blanke. Mi ne traducos lin, cetere li bone conos la germanan, li ec ne besonus. La essenso estas de tio criptae linioi, sub la grasse presitae prelego temoi, la essenso estas che parallele ocasas aliai arrangioi, cae sia tempe estes planite che mi guidu iun fac-gruppon pri traducado cae interpretado specifae traitoi de Esperanto. Tion mine faros, char mor se Tischler prelegos, mi fakte planis gvidi fakgrupon pri bibliotekoj kaj arkivoj, sed char subite ŝanĝoj eblas, ĉu ne? Ankaŭ tio ne certas. Do ĝis nun sufiĉas, ke vi sciu, mi ne tradukos lin. Tio estas la unua afero. Bone, do mi ĝojas, ke mi povus paroli ion pri la historio de Godorea. Eventuale vi dirus nutio estas eta periodo, cent jaroi, bone, 1906 gis 2006, longa periodo, Godorea, do malungigo Godoro Esperanto Asocio, do, kiel ja menciite, de Dr. Linz, Esperanto Asocio en Kulturligo de Godoro, gi existis de la jaro 1965 gis 90, plus unu jaro, naudec unu estes la unuigio, tiam ne plu estes Godorea, sed Esperanto Asocio en Kulturligo, char gi ancora existes. Tamen, la historio ja comencicas en la jaro 1945. Por ni, post la dua mondmilito, estes tiu trancio. Se mi calculas 45 gis 91, ni havus 56 jaroin da specifa historio. Ecte la jaro 1991, la historio de Godorea estas ancau la historio de Gea, char ja estis unuigio de du asocioi. Do absolute formale mi devas paroli pri tiu specifa parallele existinta asocio de, ni diru, 65 gis 91 au 45 gis 91. Do ne estas tiel che oni devas peti pardonon che oni parolas pri Godorea. Gi estas parto de la historio de Germana Esperanto Asocio, laŭ tiu kompreno. Godorea laboris sub specifaj kondiĉoj, kaj mi ne volas enuigi vin per multaj detaloj, sed enkadrigi ĝin en la historian situacion, ĉar se oni tion ne faras kaj nur rigardas el la, ni diru, rana perspektivo de supre mal supre eventuale, oni ne komprenos multajn specifaĵojn. Mi eĉ povus imagi, ke ankaŭ iamaj membroj de Godorea ne vidus diversan aferon simile kiel mi. Povus esti. Do mi klopodas doni superrigardon pri kelkaj aspektoj, kiujn mi vidas. Kompreneble la duŝtateco, la malvarma milito, la kontraŭeco inter la du germanaj ŝtatoj influis la laboron, aparte la laboron de la esperantistaro en Godoro. Nu, mi hodiaŭ vidis la ekspozicion, kaj mi devas gratuli al la homoj, kiuj organizis ĝin, kaj mi ĝojas, ke oni tie kaj tie ankaŭ menciis la rezulton de la laboro de la esperantistoj el Godoro. Tio estas tute en ordo, kaj mi tute ne volas kritiki tion. Eventuale estonte oni povus ion ŝanĝi, se oni pligrandigos la ekspozicion.
la surscribo de mia prelego povus esti chancoi calimigoi. Sed, eble mi mem estas tre malbona prelegante pri la temo. Char, Ulrich Linz diris, la distanzo alla historio, malfacila problemo, nu, ne nur la distanzo alla historio estas problemo, sed mi mem estas la problemo, char mi gvidis la movadon, au kun gvidis cin, pli bone dirite, de la jaro 60 gis 91, sed en la jaro 90 mi electigis per uno secreta contravocio, il vicepresidente de Godorea, kai cune cun Dr. Schwanzer, wahrscheinlich li netce estas, de vas vendi libroin, ni fares la unuigon de du associoi. Kai mi devas diri, che tiu, no gien estes unuigo, set pro formalae cialo gestes aligio algea, tiu ni acceptis, char en tutte la climato, kai anco la procedo, estes multipli digna, ol la, pardonomin, la tia nomita unuigio de du germane statoi. Sed mine en iros en tion problemon. La unuigio de la du germane Esperanto-asocioi estis digna, compreneble estis quelcae problemetoi, tio estis in ordo, cae anco gis hodiau la esperantistoi de Godoro estas activai membroi de GEA. Eble ne tiom kiom mi desirus, char wahrscheinlich nur 10% de la 2000 membroi kiu ni havis activas en GEA. Mi estas wahrscheinlich ne la tipa SID bonzo, kiel scribis ium esperantisto en iu revuo, char mi jam esperantistigis en la jaro 1957. Ulrich Linz diris, ke generale la homo estes 16 jarai, yes. Mi estes 16 jara. Ciam mi clopodes esperantistigi. Kai presca tiom longo mi conas mian malamicon, amicon Renato Cossetti. Do, ni labores, se vi volas, jam longe antau la officialigio de Esperanto en Godoro. Compreneble, tios es granda maculo, che mi jam en 65 comences labori honor office, en la jaro 68 profesie. Vi dires, ni ne besonas profesiulo, in bedaurinde mi eses uno la profesiulo, char do mi clopodes iom fuci la movadon, kai il tiel, pratio mi devas nun racconti pri glorai tempoi. Sed tion mi ne volas, compreneble ne. Pri kio temas? Detaloin vi trovos en der Esperantis, vi estas la lasta batalo contra la completa mango de papero, completa manco de finanzoi in la jaro 1990. Catia mi fare schison della historia de Godorea, vi leggo gin, cae crome in la revue Esperanto Actuel, tie aperis io superligato domine enuigos vin per detaloi. Set gravas io in diru superligata problema, la unua estes la malfacila comenzo. Dr. Linz jam racontis compreneble pri la malfaciloi post la dua mondmilito, la manco de generazioi, la efficoi de la persecutoi de Hitler kai Stalin, la efficoi de la persecutoi en Godoro compreneble longe ancora havis sien sequoin, la strangae teoriui de Stalin pri comuna mondlingvo, estis mixitai cun tuta alia problema nome pri internazia lingvo, kai multae esperantistoi conas tio in generalein respondoin de autoritatoi de Godoro camarado Stalin iam diris cion pri la estonta lingvo cae esperanto estus afero de burgioi cae cosmopolitoi. Cet tamen en la jaro 1965 creigis organisa cadro por la laboro de esperantistoi en suffice prestigia organisaggio, Kulturligo de Godoro, tion oni dankas alla senlaza clopodado de diversai esperantistoi, aparte de curage esperantistoi, compreneble, inter ili la cefan, ni diru, meriton havas i amai membroi de la laborista Esperanto-asocio. Tion mi devas tutte clare diri,
sen forgesi multajn aliajn esperantistojn, kiuj faris sian kontribuon. Mi vidas Trojinski ĉi tie, ni konas nin jam el la tempoj de la neleĝeco. Se vi volas, li faris multon por organizi vojaĝojn al Bulgario kaj tiel plu. Tamen la laboristaj esperantistoj, kiuj sidis en koncentrejoj, kiuj estis vera komunistoj laŭ mi, kiuj skribis al la partia instanco, kiu diras: vi asertas tion kaj tion, ni diras al vi: Esperanto estas rimedo por la ideoj de marksismo-leninismo, por la ideo de socialismo kaj tiel plu, kaj vi ne komprenas la problemon, ni montras al vi, ke vi faras erarojn. Kaj mi konas unu esperantiston, kiu eĉ esperis havi proceson, vi ne ricevis. Tio estas Ludwig Schödel. Sed li havis prestigion. Li estis antifascisto. Li povis permesi al si tion. Kaj multo ankaŭ en Godoro kompreneble dependis de la persona kuraĝo. Oni ne povas tiel meti ĉion sur unu ebenon, du totalitarismaj reĝimoj, la fascismoj kaj Godoro, tion mi ne akceptas. Mi vivis en tiu lando, kaj mi povus multon diri, ke la homoj vivis normale. Estes problemoj, dependes de la cirkonstancoj, sed kompreneble oni ne povas meti ambaŭ reĝimojn sur unu ebenon. Tion bedaŭrinde oni iomete ankaŭ montras en tiu, aludas en tiu enkonduko al la kongreslibro de Dr. Hoffmann, Oberbürgermeister, kie oni mencias du diktatoraj reĝimoj kaj tiel plu. Tio estas mode. Tio estas tute mode nun meti ambaŭ sur unu ebenon, kiun mi ne povas akcepti, kaj ankaŭ la movado, la Esperanto-movado en Godoro, estas kontraŭpruvo al tio. Bone, post la morto de Stalin, nu oni rigardis, kion faris Sovetunio. Tio estas ĉiam la unua rigardo, ĉar oni povis montri, kion faris la modelo, ke ĝi ne estas modelo, tion oni intertempe scias, sed post la morto de Stalin, kelkaj sovetaj esperantistoj faris grandan laboron, aperas artikoloj, tio estis bonaj argumentoj en Godoro, sed ankaŭ en Bulgario, en Pollando. Ekzemple, Arsen Grigorov, bulgaro, li estis certan tempon la sekretario de Dimitrov. Tio estis kompreneble grava persono, kiu helpis, ke en Bulgario la movado povis reestiĝi, kaj tio estis bona argumento ankaŭ por ni en Godoro. Kaj ĝuste tiu problemo de la kunlaboro kun la iamaj, se oni volas diri, orienteŭropaj socialismaj aŭ iel ajn landoj, tiu estis unu el la ĉefaj labordirektoj de Godorea. Ĝi estis esprimo de la limigo, ĉar la eblo kunlabori kun okcidentaj esperantistoj estas tre limigitaj, sed la reguloj ni ne faris, sed tiu estas la oficiala politiko. Kaj aliflanke, ĝi estas granda ŝanco. Oni hodiaŭ falsigas la historion, se oni ne montras, ke en Jugoslavio, en Bulgario, en Pollando, en Ĉeĥio, en Hungario estis kun diferencoj forta Esperanto-movado. Ĝi estis laŭ la rezultoj pli forta ol, mi kuraĝas tion diri ĉi tie, eble tio estas ne tro bone akceptata, ĝi estis pli forta ol la resto de la mondo. Se oni vidas la sciencan laboron, se oni vidas la turismon, se oni vidas la eldonon de revuoj, altkvalitaj revuoj, se oni vidas la radio, disaŭdigojn, multo ankoraŭ ekzistas feliĉe, oni havas neniun kaŭzon por iel, ĉu ne, diri: ho, kie ni suferis kaj ni ne povis labori kaj tiel plu. Ni povis labori sub certaj cirkonstancoj. Oni devas akcepti regulojn. Ĉu vi opinias, ke ni povintus labori por Esperanto, se blanke atakos Waldo Ulbricht, Aodega, ke faros grandegan deklaron, kiom kuraĝa mi estas, cetere mi akceptus la reĝimon, por ke ne estu eraro pri tio. Ke mi eventuale eraris pri multo, estas tute alia afero. Sed mi ankaŭ nun estas en tiu bonega situacio, ke mi povas kompari du reĝimojn, ĉu ne? Tio estas ankaŭ bona ebleco. Tri grave helpis al ni UNESCO-rezolucioj. Mi ne estas konsente kun mia amiko Renato Grossetti. Se vi diras,
La baso jes tiu rezolucio estas tiom grava, eble vi ne diris. Por certaj landoj, ankaŭ por Godoro, la UNESCO rezolucio havas ni diru lokomotivan signifon. Ke ni eldonis tiun postmarkon en la jaro 1985. Kompreneble oni tuj devas relativigi, ĉar la postmarko estas granda kaj malofte uzata. Nu diable, tio estas postmarko, grafike tre bona. Kaj ĝi eldoniĝis en 2,5 milionoj da ekzempleroj. Kaj oni povas ĉie aĉeti ĝin. Tio estas varma afiŝo por Esperanto. Ĉu ne? Kaj helpis la UNESCO-rezolucio. Ĉar en la UNESCO-rezolucio estas menciite, ke oni eldonu tiujn poŝtmarkojn kaj tiel plu honore al la centjariĝo de Esperanto. Ke ni estis antaŭ la enkonduko de Esperanto en la universitatojn. Kiel studfakon. Ni estis antaŭ tiu etapo, ĉar jam oni en 1988 fondis honorarian docentiĝon en Humboldt-universitato, denove certa sense positive influita de la UNESCO-rezolucio, ĉar oni mencias tion en 1985. Cetera anekdote, kiam en Sofio oni akceptis la UNESCO-rezolucion, la delegitaro de Godoro estis komisiita kun preni la diversa resolucion por la plenumo, por la plen concido, kaj tiu estis doktoro Tautz, kiu laŭtlegis la resolucion, kaj tiel plu estas tiu doktoro Tautz, kiu respondecis en la ministerio por kulturo pri UNESCO kaj pri nia laboro. Kaj kiam mi parolis kun li, evidentiĝis, ke li studis Esperanton kiel studento. Kaj kiam ni revivigis lin helpe de UNESCO kaj helpe de privataj kontaktoj, tiu Tautz prelegis en Esperanto okaze de centjariĝo de Esperanto en la kadro de IFER, tiu estas internacia foira renkontiĝo en Leipzig. Kaj ni tre ĝojis, kiam ni tie vidis diversajn homojn el multaj landoj, ĉar la foiro donis eblecon ke ankaŭ homoj el la malamika okcidento, ĉu ne, havis pli facilan aliron sen grandaj doganaj problemoj kaj simile. Do, la praktika utiligo de Esperanto estis grava por Godoro, kiu estis diplomatie izolita, kiam meze de la 70 jaroj oni akceptis tiun landon, ĉu oni ŝatas ĝin? No, ne, mi parolas nur pri la faktoj. Tio tre helpis nin. Kaj tre helpis ankaŭ, kion faris la kontraŭulo. Kiel argumento. Ulrich Linz parolas pri la okcident-germana revuo. Mi supozas, ke vi tradukis ĝin, ĉu ne? Aŭ eble ne? Nu bone. Ĉu ne la historio estas interesa? Li tradukis tion, okcident-germanan revuon. Aperis libro Faktoj pri Germanujo. Kompreneble ni informis la kulturministerion kaj diris: vidu, ili faras tion kaj tion kaj ni faras nenion. Eble ni ankaŭ devas ion fari. Dua afero. Nia libro estas multe pli dika. Ja, nia, jes. La respondo estis Godoro, Bildoj kaj faktoj, kaj kiel Dieter Dunger diras, die estes eble kvin foje aŭ kvar foje pli dika, kaj aperis en 20,000 ekzempleroj. En 20,000. Kulturligo kun siaj multaj oficejoj helpis dissendi ĝin tra la mondo. Ni ricevis tre belan eĥon, interesa kaj tiel plu, kaj tio helpis al ni produkti kvar filmojn pri Godoro, eldoni aliajn broŝurojn kaj simile. Kompreneble tio ĉiam dependis de centraj decidoj. Tiu estas la malavantaĝo, kaj se tamen oni faris iun decidon, ĝi donis la monon kaj tiel plu. Nu da interlupoj, denove tre interesa truko. Vi scias, ke la ĉinaj orient-eŭropaj rilatoj certan tempon ne estas tre bonaj. Temas pri la tempo de la kulturrevolucio kaj tiel plu. Mi faris analizon pri la grandega eldonlaboro de la ĉinaj esperantistoj. Kiu ne memoras la multajn broŝurojn, ĉu ne, kontraŭ Kurŝov, kiu estas reviziisto kaj pri la ĉina-hinda konflikto kaj Mao Zedong kaj tiel plu. La analizo de la
Eldon Laboro de la China Esperantistoj resultigis ke la kultura ministerio donis al ni la permeson ke oni publikigu du romanojn. La unua estis nur inter lupoj. Mia amigo Samodaj el Moskvo diris a Godoro eldonis pornografion nuda inter lupoj. Tamen tio eble estas malbona ŝerco, ĉar la romano estas tre serioza, vi scias. La Trigroŝa romano aperis, kaj tio jam estas interesa afero. Trigroŝa romano de Brecht, tre aktuala laŭ mi, ĝi aperis kiel komuna komerca entrepreno inter Forogo kaj Godoro. Pardonu la mallongigojn, ili estas pli mallongaj por vi. Kio okazas? Bleicher eldonejo aĉetis parton de la eldonkvanto. Oni produktas ĝin en Leipzig. Oni presis 4,000 ekzemplerojn. Kiu eldonas librojn scias, kio signifas 4,000 aŭ 8,000. Nura inter lupoj disvendiĝas post unu jaro. Do, kio okazis? La libro estis prenita de la Godoroj esperantistoj, sendita eksterlanden, kaj en Forogo Bleicher ne povis vendi siajn librojn. Ĉar tio estis bela donaco, ĉu ne, por interŝanĝi, ĉar ni ne havis multe da eldonaĵoj. Tio eblis, sed kompreneble estis maloftaĵoj kaj la eldonagado estas tre ege limigita, tio estas tute klara. Pri Kulturligo mi devas diri kelkajn vortojn. Kulturligo hodiaŭ aŭ post la unuiĝo ne estas kvalifikita reĝima organizaĵo. Mi ne scias kion fari kun tiaj kvalifikoj. Por reĝima organizaĵo, ne reĝima organizaĵo, stranga afero, ĉiukaze ĝi havas influon eventuale por iuj havaĵoj. Kulturligo estas liberala organizaĵo, organizaĵo de intelektuloj, kompreneble ĝi ne estas kontraŭ reĝima. Ne, ĝi estas en Godoro kaj defendis la kulturpolitikon de Godoro, ĉu bona aŭ ne bona. Tamen Kulturligo, kiu fondiĝis en la tempo antaŭ kvardekvin aŭ la radiko estas en Meksiko kaj en Londono, do organizaĵo fondita fakte de elmigrintoj, havis pretan strukturon por la esperantistoj. Ekzistis kluboj, ekzistis sekretariejoj sur maldistrikta, subdistrikta, distrikta kaj centra ebeno. Kaj tiu havis siajn pozitivajn kaj ankaŭ foje negativajn efikojn. Kompreneble multo dependis de la funkciuloj de Kulturligo. Ĉu ili ankoraŭ estas adeptoj de la malnova ideo, du estas burĝa afero, ĝi estas kosmopolita kaj tiel plu? Aŭ ĉu ili komprenis, ke tio estas sensohava interesokampo, kiun oni devas flegi? Mi volus bilance diri, ke superregis la pozitiva sinteno al Esperanto. Sed mi scias, ke ankaŭ en diversaj lokoj, ĝis la fino, se vi volas, kulturfunkciuloj ne tre volonte okupiĝis pri la esperantistoj. Sed mi ankaŭ diru, ke fojfoje la esperantistoj mem kulpas. La sinteno, kiel oni aperas, argumentas por Esperanto, tiu multe influas aŭ plifortigas jam ekzistantajn antaŭjuĝojn aŭ kreas tre strangan bildon. Mi havas nur unu ideon, unu impreson, ĉar mi vidas el Magdeburgo, ĉu ne? Vi scias pri la malbona historio en Magdeburgo, dita, se vi pensas pri Tischer. Tie estis tre bona homo, cetere mia patro de Esperanto, mi devas diri, mi lernis de Franz Tischer en Magdeburg. Li estis laborista esperantisto. Li estis tre honesta, sed li skribis terurajn leterojn al Walter Ulbricht, al la registaro, terurajn leterojn, kaj kompreneble por diversaj homoj tio signifas: Esperanto estas tiu sinjoro, ne serioza, terura, oni ne devas subteni tion. Tiu estis la individua faktoro en la regionoj, kaj ekzistas ankaŭ pozitivaj kontraŭekzemploj, kompreneble. Sed tiu iom vundis min, ĉar mi multe dankas al li pri tio, sed bedaŭrinde tiu estas fakto. Bone.
Nu, Kulturligo havis certan esceptan statuson en tio, ke en Godoron oni devis ankaŭ iom flegi la intelektulojn. Vi scias, la intelektuloj estas kritikemaj, kiel la eklezioj ankaŭ. Kaj pro tio en Kulturligo oni havis pli da kompreno pri la sovaĝeco de plej diversaj grupoj. Por la plej exotikaj ideoj, tie estas fotoamatoroj, literaturamantoj, filatelistoj, numismatikistoj, naturamikoj, sciencistaj kluboj, filozofaj grupoj, regionhistoriistoj, kaj tiel plu. Entute jes kvardek diversaj grupoj. Fakoj. Kaj la granda avantaĝo estis por ni. Che ni havas kontakton kun tiu diversaj grupoj, fakoj. Ĉar la esperantistoj ofte vivas en izoliteco kaj faras multon por ke la izoliteco ankoraŭ kresku. Do en tiu senso Kulturligo estas certa malhelpo por ni. Ni faras komunajn aferojn kun diversaj aliaj grupoj, sed kiel dirite, multo dependas de la lokaj funkciuloj. En la distrikto Karl-Marx-Stadt nun Chemnitz ni ne havintus tian brilan Esperanto-movadon sen la laboro de kelkaj ne-esperantistaj kulturligaj funkciuloj. Iuj homoj konas la nomojn, ili faris gazetarajn konferencojn sen paroli Esperanton, sed faris tion tre bone, pli bone ol la esperantistoj mem. La specifaj problemoj, kiuj malhelpis nin, estis kompreneble la limigita internacieco. Tio estas tute klara. Kaj mi havis tiun problemon post la ŝanĝoj, post la unuiĝo, do oni diras nu blanke, vi malhelpis tio multe. Ekzemple germanaj esperantistoj el Forogo volas partopreni viajn kongresojn kaj tiel plu. Mi diris nu. Mi ne faras la regulojn, sed almenaŭ mi scias, ke ni jam havis unu comunan lingvon, la germanan. Ne estis la tasko de la germanaj, est de la godoroj esperantistoj, pli fortigi la jam sufiĉe komplikajn orient-okcident-germanan rilatojn. Tio cetere estis nia avantaĝo, ĉar ni ne havis tiom da konfliktoj, kaj mi devas tion sincere diri, mi ĉiam ĝojis, kiam familio Bormann venis al Bazaro, ĉu ne, aŭ ankaŭ Ulrich Linz estis en Leipzig, kaj aliaj, ĉar ni ne havis tiun problemojn, ili venis, kiam la ebleco estis bonaj, kaj kiam ili ne ekzistis, kompreneble, ni havis nian limigojn. Tamen, Der Esperantist, ĉi tie, la lasta numero, ne, publikigis entute, je mia surprizo, korespond dezirojn el 15 landoj. 15 landoj. Kompreneble ne tiom amase, kiel eventuale oni povus desiri tion. Sed tamen, verŝajne ĝi estas la sola revueto, kiu estas tiom internacia publike publikigi korespond anoncojn el okcidentaj landoj. Tio ne estas kutimo en Godoro. Pri lingva imperiismo, kompreneble, ni estas tre unuflankaj. Ni draŝis, se temas pri la lingva imperiismo de Anglio kaj Usono, sed pri Sovetunio, kompreneble, ni ne diris ion ajn. Kvankam ni scias, kaj nun mi estas ankaŭ multe pli saĝa ol antaŭe, ĉiam ekzistas homoj, kiuj hodiaŭ asertas, ke ili ĉiam jam estis tiom saĝaj kiel hodiaŭ, sed almenaŭ mi ne apartenis al tiuj homoj. Kompreneble mi estas nun pli saĝa, kaj ekzistis rusa lingva imperiismo, kompreneble. Sed eĉ se ni estus batalintoj kontraŭ la rusa imperiismo, ĉu ni estu tiom idiotaj kaj fari tion publike? Do oni ne postulu aferojn, kiu estas komplete nerealismaj. Una alia afero estas, kiam mi vidas mian multjaran amikon Ulrich Linz. Ni bone diskutas kaj ĉiam havas iujn malsamajn opiniojn, estas normala afero. Ĉe biero aŭ sen biero. Li verŝajne ne komprenis, ke ni ne publike diskutis pri la persekutoj en Godoro. Pri la persekutoj. Ni ne publike diskutis pri la persekutoj en la Esperanto-movado de Godoro. Se ni tion estus farintaj, ni kolektis la materialon. Se ni estus farintaj tion, nun ni povintus havi problemojn. Pro kio?
Charla periodo post Khrushchev. La Brezhnevigio est parta restalinigio. Vi sias tion. Kai mi mem, kai mi estes membro della partio, kai multa estes tre furiosai, kiam ili legis en Neues Deutschland iun grandan articolon pri Stalin, mi ne sias, wahrscheinlich la centiaricio delia nascigio, kio oni nur donis tri quar frasoin pri lia eraroi, sed laudis lian grandan laboron. Tio estes ancau por honestai partianoi neakceptebla. Sed tiai aferi ocasis. Estes Hanna Koch, se mi nemo bone memoras. Do, estus ne tre sage, ni diru paroli pri la persecutoi en Sovetunio, pri la persecutoi en fascisma Germanio, jes, kai tie tre helpis la analisoi de Ulrich. Jes, tre valora materialo. Sed pri la persecutoi en Stalina Sovetunio, nu, tui venus homoi, kai dirus, ah, wie estes contra Sovetunio au simile. Existes tio mal large horizontai home, compreneble. Yes, anca ni havis tre mal large horizontan sintenon al SAT, se ne atzietza associo tut monda. En SAT estis multai amico de Godorov, multai sincere comunistoi, socialdemocratoi, au aliai, ni diru, maldextere orientitai homoi. Kai ni ne ebligis la cun laboron cun Saad, char Saad esis critica contra la socialisme lando. Tio estes tutte malat horizontest, uno ele chialo che disfales tio tendaro, tio stataro, char oni ne eltenis criticon. Cai bone, tion mi devas confessi, cai ni pli forte accentis la tradizioin de Germana Laborista Associo, quio ja esis chefe post la schismo pli comunisma als o socialdemocrata, cioè, ne? Pro tio esses pli facile anca o utiligi tio in argomento in giuste de tio in bonegai camaradoi, sed oni tro ignores la mille la laboron de socialdemocratoi. Esses sendube grande eraro. En tutte tio esses tragica situazio, ciam dum la dudeca iaroi la comunistoi critiques la socialdemocratoi in ciel socialfascistoi, kai la socialdemokratoi repafis la komunistoi estas lakejo de Moskvo. Cio respegulicis ankaŭ en la Esperanto-movado, ne nur en la historio de la dudeka jaroj, sed eĉ en Godorov mi memoras, en kelkaj grupoj estis iamaj komunistoj, iamaj socialdemokratoj, ekzemple en Schwerin, kaj ili ne parolis unu kun la alia. Ankaŭ tio okazis. Do, la alia problemo, ni diru, du flanca, estes la centra stirado. Mi cetere estes trene contenta pri la refoidigio de Germanio. Germanio redisfalas en uno opai foidoi, foidae statoi, federatei landoi. Oni ecce ne havas ideoen pri la cleriga sistemo, pri la rolo de la universitatoi. Mi ne seas. Mi estes por la iniziatoi sulla territorio, en la regiono, yes, sed oni povas economie usi la diversen fortoin per certa centra stirado. Tio ne signifas supremadon. Tio centra stirado estes ceni obligita per tio bedaurinda profesia stabo, cion fari, ni haves centran officeion, en la jaro 87, ni havis, do, en la jaro 65, ni havis tri ejetoin, kun 1,5 profesie esperantistoi, nulo como quin estes la sekretariino, kiu nur duon tage laboris. En la jaro 89, kiam Godorov ple malbone fartis, la esperantistoi ple bone fartis. Tiam ni havis quin profesien officistoin. Uno estis Ulrich Becker, tre bona faculo, quio nun guidas tion eldonejon mondial. Caini havis crome tri secretarinoin, cae quelcae homoi laboris por honorario, caini havis hoc eioin en Friedrichstrasse, sed in tioi hoc eio estis uno banchambro cae uno cuireo, giu necar. Edi diras unue
la homo i banicio che postano i parolo con ili. Do ni havis bibliotecon, ni havis convenchambron, kai mi estas tre felicia che la actoi de Godorea estas savitai. La completa actaro de Godorea nun trovicas en, ni diru, parto de la Federazia Stata Archivo, kiu trovicas en Berlin. En gi estas la actoi de la tuta Kulturligo, kai unu parto estas la actoi de Godorea, kai de tiu pli ol quardic facoi, unu el la multa jam ordigitai actoi estas tiu de Godorea. Kai vi povas trovi en la reto la informan pri la actoi de Godorea, anco la biblioteca de Godorea estas alirebla, et la catalogo estas en la reto, estas 2,4 mil libroi pli mal pli. La influo de la centro havis ebloin mildigi diversen stultajoin. Uno el stultajo estas la dogana laboro. Oni, aparte en la unua jare, confiscis plei diversen aferon sen si, kial oni confiscis tion, char estas io fremda afero. Ni povas atingi che mese della septeca iaroi la districta estraro della doganoi, se ili havas problemoin, che ne sias ciu oni confisca o ne, ili demandu la estraroin della Esperanta Associo. En Leipzig, en Neubrandenburg, en Karl-Marx-Stadt, nun Chemnitz, kai tiel blu. Kai tiel funkcias relative bone, eble ne ciam, sed generale yes. La gazetaro. Post ciam ni atingis che la cefai partiai organoi presentu articolen pri Esperanto, Neues Deutschland, por la junge Welt, kai aliai, la barriero estes rompita. Ni ciu jare haves inter 150 ĝis 200 gazetartikoloi, kai ni dokumentis cion, do, la state eldoneioi eldonis la plei bonain vortaroin. Klause. En kelkai eldonoi, la lernolibro de Dahlenburg kai Liebig aperis en 5 eldonoi. Kai tiel plu, kai tiel plu. La centra stirado kompreneble limigis multain aferoin en la regionoi. Tio estas bedaurinda facto. Pri la financoi mi ne volas paroli. Wahrscheinlich ni misusis la multan financoin. Ni havis tro. Tio signifas, la centra estraro de Godorea, kiu consistis el 30 cis 40 personoi, la cefoi delle districtoi, la faculoi, fervoiistoi, medicinistoi, combutilistoi, interlinguistoi, cae til plu, metodicistoi, iunuloin, se iu iunulo estis videbla iom, ni diru, talenta, ni toi clopodes capti lin, cae la homoi povis patto preni tiun considoin sen page, cae la centra estrado de Godorea vera discutis problemoin. Pardono min, sed dum unu jaro, in la caso della GEA congresso, dom du horoi o tri vi povas fare nenion. Vi ne povas multon vere discuti. Ni tri foie dum la jaro, convenigis la tutan centran estraron, cae gi alvenis vendrede, cae forveturis dimanche postag mese, cae ni havis verain, discutoin politicain, facain, organisain, cae til plu. Tiu estes comprenible, ne imagebla, cae tio estes la punto, scheine Ulrich diris tion, se la Stato ion acceptis fin fine post bataloi, post malfaciloi, tiam li anco subtenis tion. Tio anco estes in Hungario, in alia landoi. Ni havis systemon de clerigae seminarioi. Werner Pfennig, li sidas citia fares brillan analysum pri la systemo de clerigoi. Ni gioias pri Herzberg. Grandan dankon ke Herzberg organisis tion congresson. Kai mi estes tie jam du foje, es ist tre bona afero. Sed Herzberg ni consciu tion estes iniziate de uno persona, eventuale du, tri, kai es ist investo de persona grandega sumo. Tio es ist donatso alla Esperanto movado. Do, tion oni ne povas compari, compreneble, sed ce ni la homoi partoprenis in page la clerigaen seminarioin, kai oni ecz liberigis ilin de la laboro. En la fabrico, ne ciam facile, ne ciam facile. Exemple, laboristoi, instruistoi haves problemoin. Yes, do, ne ciam bone funccias, sed generale, yes. Se oni demandus min,
por veni alla fino. Ĉu tio estis ĉio vere ideala? Mi dirus eble ne, ĉar multaj pozitivaj punktoj, kiujn mi jam montris, estas nedubeblaj. Aliflanke, iom malpli da subteno, iom pli da risko, ankaŭ la eblo mem mastrumi monon, ĉar ni ne povas mastrumi valutojn, oni ne donas al ni la eblecon. Eble ni povintus fari eĉ iom pli kaj doni iom pli kiel heredaĵo, ni diru, en la tutgermanan asocion. Mi ĉe la fino diru ankaŭ iom pri nerealiĝintaj projektoj. En okdek ok ni havas ok universitatajn kursojn. Kaj kiel dirite, post la nomumo de honoria docento pri interlingvistiko en Humboldt-Universitato, do tio celis min, estas ŝanco instali fakon interlingvistiko, principe, kiel en Hungario. Sed vi scias, la historio ne volis tion, sed jam oni preparis universitatan lernolibron nur por studentoj en Esperanto. Gin la malneto jam existas, ancora existas, gin verkis doktoro Matusch kaj doktorino Sabine Fiedler. Sed Enciklopedie Verlag ne plu produktis gin. Mia libro, do ne mia, sed Dallenburg kaj Blanke verkis tion konversacian libron, die aperis en Enciklopedie Verlag, tio estas la lasta eldonaĵo, kiu aperis en tiu eldonejo, poste ĝi unuiĝis kun Langenscheid. La unuiĝo kun Langenscheid havis katastrofan sekvon. Oni forigis multajn malgrandajn lingvojn, ĉar ili ne estas profitdonaj. Kaj la vortaro de Krause en tiu flava eldono, vi memoras, Langenscheid forĵetis el la programo Esperanton, ĉar ne donas sufiĉe da profito. Bo, tio estas. Alia nerealiĝinta projekto estas, ke mi jam havis kontrakton pri libro Historio de la Germana Laborista Esperanto-Movado por Dietz Verlag. Bone, tio ne realiĝis. Ĉe la fino, mi batalas por la konservo de la laboro, kiun ni faras. Tio estas, kaj se mi ĉi tie prelegas, tion mi faras ankaŭ omaĝe al la multaj homoj, kiuj laboris por Esperanto en Godoro. Ni fondis laborgrupon por la esploro de la historio de Esperanto asocio en Godoro en la jaro 1997. Tiu laborgrupo finis provizore sian laboron. Ni okazigis 12 aranĝojn, kaj tiuj aranĝoj iniciatis entute 8 diversajn materialojn de 12 ok homoj, kaj la tuta publikigita materialo, manuskriptoj, ampleksas pli ol 4000 paĝojn nur pri la historio de Godorea. Ni publikigis 17 cirkulerojn kun ĉirkaŭ 400 paĝoj. Do, tio kompreneble ne estas en tiu senco historio. Ĝi estas kruda materialo, por ke oni verku la historion. Ankaŭ mi ne arogas al mi, ke mi vere skribas la historion de Godorea. Mi estas multe tro subjektiva kaj multe tro implektita en ĝi. Sed se ni mem ne konservos la faktojn, aliaj aŭ tute ne faros, aŭ falsigos. Bone, eble tio estas iom kruda, sed tio estas iom da sperto el la 16-jara historio, se temas pri aferoj, kiu rilatas al Godoro. Tamen, bilancante, mi devas diri, mi tre volonte laboris por Esperanto. Mi venis el la malhela ilegaleco, kaj mi timas nenion demandon. Mi povas defendi miajn erarojn, kaj eble ankaŭ tion, kion mi klopodis fari. Se mi diras mi, tio signifas 2000 membroj, ĉar en la oficejo, kaj tie mia amiko, malamiko Renato, ni estas tute solidaraj. Vi povas fari nenion en la oficejo, se vi ne havas, kiel vi diris, soldatojn, ĉu ne, la bazon, tio estas klara. Kaj mi esperas, ke la kontribuo, kiun faris Godorea, ankaŭ eble la specifaj spertoj, ankaŭ tiaj aferoj, ke ni havas en la lasta etapo centristiritan korespondan kurson kun 1000 partoprenantoj, kaj ni pagis ilin laŭ la merkata sistemo,
tetius es alia afero. Eble io in sperto in oni povus iam ancau ricevide ni, se vivas sinceri al vid, tio dexes jaro, nenio demandes min, pri la sperto de gonorea. Eble tio estes ancau malgranda, clopodo attentigi pri tio. Se io volas havi materiale, ni specifain povus preni tie della tavola. Don mi dankas vim pro via. Yes. Do la problema estas ke ni malfrue komencis kun la prelego, sed eventuale se vi donos kvin minutojn, Petro. Kompreneble. Tiam estas kompreneble eblo por demandoj. Plej grava temo via. Do, bonvolu, se vi havas demandojn pri tiu specifa periodo de la germana Esperanto-movado, bonvolu starigi tiun demandon, mi klopodos respondi al ĝi. Malgraŭ la tempo, sed Petro donacis kvin minutojn. Tiel bona malnova amiko, ĉar kun ĉeĥoj ni ĉiam havas bonan kunlaboron, ĉu ne? Ankaŭ nun, bonvolu. Demandon kiel eksterlandano, mi havas demandon pri. Demando estas kiaj estis la rilatoj inter Gea kaj Godorea dum la tiu ĉi periodo. Jes, la rilatoj inter Gea kaj Godorea troviĝis sur la internacia skalo. Nur, ni diru preskaŭ nur. Tio signifas, ke en internacia skalo en la komitato de UEA la reprezentanto de Gea kaj Godorea sidis samrajte. Kaj mi devas diri, ke Gea neniam aplikis tion oficialan politikon de solreprezentado. Do Gea neniam klopodis paroli pri la bedaŭrindaj orient-germanaj esperantistoj. Laŭ mi, ankaŭ mi foje faras erarojn kaj eble mi ne ĉiam bone rilatas al unu obaj membroj. Tio povas esti, sed ĝenerale ni havas aferecajn rilatojn kun la esperantistoj de Gea. Kiel mi jam menciis, diversaj membroj partoprenis aranĝojn en Godoro, se ili estis internaciaj. Komprenu, ne ekzistis german-germanaj specifaj rilatoj pere de Esperanto. Kaj ke la rilatoj estis, ni diru, pli bonaj ol ni diru ĝenerale, ĉar la komuna idealo Esperanto kaj tiel plu pli multe unuigis ol disigis. Pro tio, verŝajne la unuiĝo de la du asocioj relative bone funkcias, kaj fakte ne ekzistas inter la orientaj kaj okcidentaj esperantistoj iuj fortaj konfliktoj. Kaj vi rimarkas, mi povas ĉi tie tute libere paroli ankaŭ pri temoj, kiuj eble ne ĉiu plaĉas. Kaj eventuale, kaj mi akceptus tion, ke membroj de Gea el Forogo eble ne akceptas ĉiujn vidpunktojn, kiujn mi prezentis ĉi tie. Tio estas tute normala. Do ne estis apartaj rilatoj, sed ne estis malamikeco, sed kompreneble nu ni havis niajn specifajn vidpunktojn kaj ni havis ankaŭ niajn konfliktetojn, ekzemple se mankis Godorov flago, ĉu ne? Ĉe Universala Kongreso tiam ni protestis, ĉu ne, kaj simile. Sed eble Gea ano dirus ion alian. Do bonvolu. Jes, demando. Post la ŝanĝoj, ekzemple en Pollando, Bulgario, Hungario, la nombro de esperantistoj malkreskis. Kaj tiuj 2000 viaj membroj, kiom da restis post 16 jaroj? Tio estas tre bona demando, kaj mi nur provos respondi. Cetere, en la medio de Kulturligo, ni rimarkas similan tendencon. La filatelistoj unuiĝis. Diversaj aliaj ornitologoj kaj tiel plu unuiĝis. Kaj restis de la godoreaj, ne, de, ja, de la godoroaj membroj de tio diversaj fakgrupoj ĉirkaŭ 10 ĝis 20% nur. Do la demando estas tute motivigita,
Kaj la respondo eble povus esti homoj perdis laboron havas aliajn zorgojn. Ni havas 10-20% da senlaboreco en Orienta Germanio. Alia kialo estas homoj devis ŝanĝi la profesion. Mi konas kelkajn homojn kiuj diris: "Vidu, Esperanto estas bonega ideo, sed mi nun devas intensive lerni la anglan por mia profesio." Ni postrestis, Godoro postrestis, en la campo de computiltecnico ca simile. Do la homoi jetigis al tiu cursoi, porca ili capablu labori en alia terenoi. Sed eble ancau unu cialo estas la perdo de illusioi. Cune, char certa nicio cion Esperanto malfermes alla mondo, sed ci estes nur unu cialo, ne la cefa, kiel oni ofte presentas, ties es uno el la cialoi, tiu nicio ne plu estis necessa, char oni povus turismi en la tutan mondon, vi ne besonis nepre Esperanton, e vashaine tiu es alia cialo, kai eble ni anco nutris illusioin. Exemple, mi havis la illusion, ke, ja, compreneble, aparte post Gorbatschow, kai post periodo che amoni supposes che io ia ferro normaligios ni havas la illusion che la landoi in Europa la orient Europa landoi pli fortigios havus pli da peso internazi scale kai povus considerinte antavenigi Esperanton cha la movado estes forta en tiu landoi cene kai compreneble ni supposes kai multae supposes tion che Esperanto havus alian estontezon ancau pro la forto de tiu lande asocioi. La afero disfalis, bo, cae multae diris Esperanto forgesita. Estes ne completa respondo, sed... Ne estas completa. Ne. Cioè, ni facto, ni ne habis parenza in rilato, in Gururu, che ni usis tiun iferen on tiu. Ja. Mit dir audis, du ciam nur, Katjon, wie nur in der Allie Messias. Ja. Es ist ciam nur, ja, ce vi, do, ci tie, in la ja. Occidento. Tio es das pli simpla, ca oni povas veturi, ca mi shatus veturi. Ja. Tio es ist la causa, ca se oni diras la senna direzzo, mal helpas, usi la lingvon, tio nestas baro, ho dir, anca intellectuloi, kiu es la senna borai, parolas la lingvon, ca ne lasas la lingvon. Eble ili ne volonte pagas tiam la putison, pro la membrezzo, sed ili es das esperantisto, ca oni ne povas simple, pro tio restis nur dec Yes, vi pravas, vi ne diris ke mi donas kompletan respondon, kion vi ĵus diris. Vi konfirmas kion mi diris, ĉar la argumento por vojaĝoj kaj okcidentaj kontaktoj malaperis. Oni nun povis, ĉu ne? Se temas pri kotizoj, vi ankaŭ pravas, la kotizoj estas treege malaltaj, kaj homoj kiuj estas senlaboraj forlasis diversajn asociojn, ankaŭ la Esperanto-asocion. Kaj vi pravas en tio, ke ankaŭ senlaborulo ne devus forgesi la lingvon, ĉu ne? Povus ĝin uzi, kaj tio estas por mi nekomprenebla afero, mi devas konfesi. Mi konas diversajn tre aktivajn membrojn de Gozorea. Ili malaperis, kaj mi ne scias, kial ili ne plu aktivas. Alia grupo de homoj, kiun mi konas, ili ne estas membroj de GEA, sed esperantistoj. Exemple en la caso de la en la medio de fervojistoj esperantistoj kaj vi konas kelkajn homojn en tiu Jasman ekzemple Meinl kaj tiu plu ili ĵus estis en Ĉinio kie estis tiu kongreso de fervojistoj esperantistoj aktivas sed ne estas membro de GEA do min mem interesas tiu respondo pli kompleta mi volus fari mi ne povus sed devus esti sociologia enketo pri tio Tio estas la problemo. Ĉa ekzemple, se vi permesas, ke mi daŭrigu. Ekzemple, ni ofte diskutas en Brazilo, ĉu Esperanto estas por homoj kun sata stomako aŭ kun malsata stomako. Ekzemple en Afriko, tio fenomeno. Ni devas laŭ tio sociologia vidpunkto analizi kaj krei novajn strategiojn. Laŭ mi tio estas baza, ĉar se en cent jahre jubiläer kongresse du cent nur
Tio estas ia pensiga facto por estraro de ĉi tiu lando. Sed mi eble ankaŭ diru unu eventuale ne tre plaĉan kaŭzon. La societa vivo en Goderea ŝajnas al mi foje estis ne multe malpli bona ol la societa vivo kun kiu mi konatiĝas post la unuiĝo. Mi havas relative altan nivelon, se temas pri la programo, estis stabilaj estraroj kun ĉiuj problemoj, sed eventuale ni devas vere repripensi la strategion. Kiel teni homojn, kiel revivigi iun forkurintan homojn? La motivoj. Jes, sed mi nur volas aludi, sinjorino Brandenburg, al tiu afero, ke verŝajne ankaŭ influas la malsamaj sociiĝoj. Kompreneble la homoj edukiĝis en malsamaj mondoj. Mi ne volas valorjuĝi tion, ĉu ĝustaj ĉu malĝustaj mondoj estas malsamaj. Kaj mi nun lastan vorton mi diros, ĉar nia amiko Dr. Hildle jam donacis tro da. Ne, tio estas pli grava temo por vi ol. Sed vidu, mi citas unu tre bonan amikon, kiu nun vivas en Novjorko, kiu aktivis en Godoro, kaj li diris: mi vizitis unu foje diversajn usonan Esperanto-grupojn. En Godoro estis la paradizo. Mi pardonpetas, mi nur citas lin. La problema estas, Renato, ni ne parolu nur pri la amaso, ni parolu pri la kvalito de la movado. Ni ne ĝoju, se denove iu balbutanto aliĝas al la grupo kaj pligrandigus la nombron de la partoprenantoj de aranĝoj, kiun vi ne povas montri, kiun ne kapablus aperi ĉe la urbestro, aŭ ne scias kion. Ni devas pensi pri la celgrupo, la demokratia ebleco, ne elite, sed ni devas okupiĝi pri interesaj homoj, kiu restus ĉin kaj kiu kapablos lerni la lingvon cetere. Bone, sed nun jam vere sufiĉas.